Oyuncak magazini bugün biz alacağımız Hatice Elmaz'a ve Girey Hanım'la bana oyuncak. Tüfekler öyle kızım, suyun yanardan tüfekler. Hana kızım tıpkı olur, handa olur. Сюрприз я пахула, кызым. Хатиженин Элмаза. Олар пек сегенерлер, ле? Кириханада, кызым. Дорт дене алачамыз. Че, кызы? Кирихан, сен ярдым ет, сен оны алды. Керек ме отопу? Ванчхан, сен ярдым ет, назлы татана. Бірденесін Кирихан алсын. Беріңіз. Бұлар бізде дұрт бала, әлме бұл. Епсіне бір ердіне. Шы бірдіне алса, олар жаң қабға айты жекі. Кел, Кирихан, көтер, кетір бұнда. Кетір бұнда, кетір, юр. Бұл Кирихан кеді оғыру. Юр, юр. Қырмызы. Юр. Ой, мы с камикачи ходили. Юр, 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 юр. Юранда, Юранда. Ой, гуля, еще есть. Это вы что? Зидорт была. Сбрымись. А девочки тоже взяли? Ребята. Орта колсово. Ребята. Кетр бында, кызым. Зачем кетрим? Девочек, ну тормах, надо их тормах. Кем я, бабаса или она? У вас боксер я потягивала с ним. Бусана, ле, Кириха? Бусана, ле, ле? Бокс. Ик нас бокс у гринджин с ним. Кириха, сен бегенді? Ойыншақларын бегенді? Сағылай. Сағылай? Опа. Сағылай. Сағылай. Сағылай, бұл, Кирихан. Сен абонында алып, не? Ну, минимум учится. Хотите ли мазать его на дверлязу? Ого, на самом тайе лезу. Я Кирихан кисатай. Хана гостя Кирихан. Хана нас не тай. Я уяла, что тай, но ее Хасан. Гугрит не сун до уру тут моя. Абле, абле, бах, абле, чем это? Абле, абле тот, абу эльджигим мунда. Хана, абле, абунда тут давай. А я мой яп маназа. Сахан сухан. Хачита, бах. Фум. Ой, машалла. Фум, дириги, бах. Класс. Хана, сен не пельмазе? Я не уле хочешь тут айс, Эльмаз. А бля, хуй на забре. Омузна, омузна. Кирихан, хана я бахаем, хана. Копиги я, мама, я. Хана, мен чхараем нас, си за тайс. Хана, уч... Хотите, я хотела?
беген бе фиклер, суйнен атан фиклер. Хатидже беген бе? Көрдің нас баған сізе? Сюрприз япты, ле, қызым? Аман бір-бірні де япман, сияшы, қызым, чүнгі салқын. Хатидже мен маяғыма япасын. Керихан, сен бегендің? Бен, әкім. Опекан нама, әлі қалбаназды насепма. Ай, о, біле, біле. Ама мана япма, Керихан, япма. Долдыр су, назы. Керихан, сен суйнен ойнама бала, жағым. Хатидже. Қызым Кириханы сатман, дейінші қызым аяқшықларына. Бұл бабасы өлегені ойыншақлар олар алды, өлі қызым, яз ойыншақлары. Сүйнен атан... Пистолет! Тоқта, пистолет назы олай жақан атырынды. Тфек, өлі? Сүйнен атан тфеклер. Хатиша, сүлтепе епасын, қызым, ама осы оның кене сізе түші. Кирихан, сен мана япма? Апа, ерімас епсіне атай. Абы күчі-чүк әпсін әді. Йо-йо-йо. Хатидже, сен тепе епасын, я олсын сен башына ене еқылыйды, қызым. Яғмұр жүк яқай өлі? Яғмұр, яғмұр. Бұл сені хувалай жақ. Хувалай жақ. Ай. Ай, иди. Япманыз бір-бірінізе, яп... Су салқын, су салқын, япманыз. Хатидже, Хатидже, япманыз бір-бірінізе салқын су. Енді тікаран елі бар. Ярама! Кирихан, япма дедім. Бұл сені шынге сана япарлар көрерсін сон. Шортегі сылақ әнді бұл баланын олды. Керек мейін азды қаста олыру. Ах сені! Ана көрдің сүйін бітті? Сана қоймайжамыз башқа су анашылды. Яшы, яшы, есірі деп. Есі башқа, ончын дейм, япманыз бір-бірінде, су салқын. Кімді немен жәкшінде олесе, ондан ала жамыз. Су долдырамыз. Тоқты, апы тепесіне су долдырамыз, өле? Тепесіне су долдырамыз. Сон бұрасын. Өлі чықарамын сон ұны. Баға бұш ең сүйінен ойнай жақ. Олды бұл керек, бұл ұнжақ алмай керек. Әні салқын бұл. Шыны бұл салқын сүйінен ойнамай керек ме? Керихан, оны сүйі бітті ұқсын азы сүйінен ойнай. Етер олды. Қалба мен сүйлейдем, бабан әнді етер сізе енді қалба. Қана бар сүйі ұқ, назы Өлмәз, Хатидже, бақ Кириханы япан, сияшы, қызым? Бір ма ашпан, қызым, сұша қойдай. Назды татақа епсіне толдырайын. Назды толдырсын, яйын, назды толдырсын. Бір кезден епсіне толдырайын, сон бекле епсі. Кезде ешкетті, бекле. Значит, демек, бабас. Бір-бірінізі япманыз, қызым, Хатидже. Хатидже, қызым. Хатидже, а у тарафтан дұрып, о тарафа атыңыз, қызым, сен жүнгі кенен керей қана әрші ақай. Ана, сен мен бұл жапыдам. Кирихан, сен өле бір-бірне ата жақ олсан, сен сана вермей жеміз. Сен аннадың? Сен тұрғы. Қапатма? Дұр, қапаттан. Тұтайсын? Дұр. Енді бір елінен олмайында қапатма, қызым. Үз қапанды оң. Амана қапанды. Кирихан, бақ, япсан бізе су бермей жемісіна башқа. Степе епасыңыз. Не жүн сен степе епасыңыз, қызым? Мана,
Bu yer şey bile hana uşlanık. Oldu oldu ayacık ne vurdu Ole Girikan. Ayacık ne vurdu benim bulaşım. Мен білесем, халба етер олара бұл ойыншақ мен ойнамайын да ел салқым тікіранжы. Суда су. А, Герейхан. Ана ачарсын. Енді шортигіні сылатты о. Ана ачарсын. Тұтайсын? Да. Тұтайсын? Да, ел. Яқшы тұт. Ана. Қана яп баға, Герейхан, қана яп. Дам пекчі, дам пекчі. Пек ағыр еусі яп ма, Герейхан. Ағыр еп мағылса. Қана бақайым мен. Қана мен еп бақайым. Тоқта. Тоқта. Өлі. Біле? Бақ башына еп. Мана да еп мағы. Су салқым. Кене қапат мағы. Бері қапатайым. Бана еу. Тұта көпек чоқылды. Ана қапаттық. Су салқым сақты. Өлеріңізді сылатманыз қатыз жиы. Güzelliğe kızın tüfekler. Nazı tipi yapayısın, sonu haytı kızın. Şimdi sulanacağınız yel de var. Son hasta olacağınız, oturacağınız evde. Bir şey ne oynamayıp. Onun için gerek mi üstünüzü sulatmanız? Öyle gerek han? Bak mı? Ya elmas han da elmas. Ana bak, ben senin avında andayım. Ben de. Ben de avında andayım. En zıra. Керек деме диққат. Диққат. Бастадық. Да. А білесің нас назы ол сізеп ма? Анда асфальтың үстіне көзе көрілеже кімді аны ұзақ жатай. Оның ағарапта. Йо, ағарапта сен көремей жын. А бұнда. Хана назы. Элмаз чекіл, йо, бір-бірінізе япманыз. Йоқ, бір-бірінізі япманыз. Слана жан үшін емде өтірі жан. Бақсен ой ерамазлар кенеді. Бір-біріне япалар, бақсен. Оның үліде япақ керек өле. Не оны, беген бейдің әле көчөжі. Құрдыңыз бұл ашқан, мен олара дедім, бір-бірінізе су япан. Сонда ған бізгене бір-бірімізе япан. Епек сандыз. Шын епсі еве кірейте көлі көріне мана. Епсі еве өтірі жақтың. Епсі сұлаққа. Не үшін бі үкілер күчіклері епай? Потому что деген чүнке керек айтма. Олды етер қачы. Назы. Олды етер долдырманыз назы башқа. Қайты жи. Чоқ ятмаса сен да. Керейхан қана ат олара. Ат, ат сүйіне. Сонай апайлар. Олды назы. Назы олды, олды. Пек сландыңыз. Етер яш қызым. Керейхан яш олды. Етер пек сландыңыз енді. Яш. Көзі не япаңыз? Көзі пек ағыртан жақтан. Көзі не өзіне япаңыз? Ебетті. Йоқ, асан сөйле башқа олмай. Іштін. Қапыт асан сөй. Назы, сатмаса оны қызым. Сұлатма оны күчіжігі, сұлатманы сыны. Бақ сен. Бақ, қачты татасын янына да орыдан атай. Бақ, бақ, бақ. Бақ сен оны, қашты татасын енна орыдан атай, әрі? Бақ сен оны. Қана елмазшы, қана көстір. Йоқ, йоқ, мен сені дедім, йоқ. Олды, олмай. Хатидже, бақ енді саңыз. Бақ мұза бұ, Хатидже, бақ мұз, бақ. Йоқ, Хатидже, йоқ. Бұғазын ағыры, үстін сұлақ құрбалар дегіштік. Елмаз еп мөлі. Елмаз, сұлатмаса оң қадар оны, қызым. Олды, етер, назды, мешін сөйлежем, тұплайжақ бабаның ойыншақлары.
Хатиджи Эльмаз, Кирихан. Кирихан, пекат маныз бір-біріні зеслан маныз пе қызым? Йо, уледе да ан мұлкун. Шымды дегілі, машине ел бар. Олды балачықлар, өлі? Сон балачықлар сіз бегендіңіз? Назы, еваш ол қызым, о ағырты беке дан қызым, чүнке оны пе көлі. Севри олуы. Эльмаз қолды ақлама, ақлама. Назы, олды бітті ойын, өле қызым? Олды япман. Сауыр дек! Қалымыз, веқуаныз бізге дек жоқ лайки. Ясыныз бізім каналымызға мисқара жүр. Ве! Бақыныз, бізім видеоларымыз, өле қызым? Ве, ой!